Eb' lix tz'iib' li apóstol Pablo nokohe'xb'oq chixyu'aminkil li qapaab'aal rik'in li Kriist. Sa' li hu Colosenses ut Filipenses nokotzolok chirix li paab'aal ut sahil ch'oolejil. Sa' li hu Corintios, jun komonil ut rahom. Sa' li junjunq chi iglees, li Dios naxkawresiheb' lix tenamit ut anaqwan li raatin toj yo ajwi' chi aatinak sa' li qayu'am. Tzolok sa' li Santil Hu rik'in xSara Lux. B'eek malaj wank sa' li chaab'il na'leb'. Chirix a'in yooqo chi aatinak chiru li kutan a'in ut yooqo chi xchaq'b'enkil jun li patz'om. K'aru malaj b'ar wank li q'axal aajel ru naq tixnaw laj paab'anel? Li xyaalalil a'an naq xnawb'al naq li Qaawa' Jesús kikamk chiqix, kikamk sa' li qana'aj, kikamk sa' xk'ab'a' li qamaak ut naq nokooru chi xtawb'al li junelik yu'am sa' xk'ab'a' li qapaab'aal rik'in a'an. A'in jun li yaalalil li maajunwa raj xooru chi xtawb'al wi ta raj ink'a' sa' xk'ab'a' li Qaawa' Dios. A'in jun li yaalalil li naxk'utb'esi chiqu li Qaawa' Dios rik'in lix santil aatin. Numtajenaqeb' li na'leb' li maajunwa raj nokooru chi xtawb'al chi moko jun tz'uqulaq wi ta raj ink'a' naxk'ut chiqu li Qaawa' Dios, wi ta raj ink'a' naqataw sa' li raatin. Sa' xk'ab'a' a'an nokooru chi xnawb'al anaqwan naq wan jun li Dios, naq nokooxra, naq kixq'axtesi lix yu'am sa' qak'ab'a'. Ab'an li rajom li Qaawa' Dios rik'in chixjunil a'in, li qak'utb'al, li qatzolb'al, li qaq'usb'al, li xk'eeb'al chi qanaw jo' li xk'ojob'ankil li qach'ool, moko ka'aj ta wi' naq taqanaw ut xraqe' chik a'in. Naraj b'an naq taqayu'ami rajlal kutan. Wankeb' li hoonal naq nayale'k rix li qakuyum, li qapaab'aal ut li qapoyanamil. Li ra rab'inkil a'an naq eb' laj paab'anel moko junelik ta naqak'utb'esi li qapaab'aal yalaq b'ar malaj sa' chixjunil li k'aru naqab'aanu. Ut chi jo'ka'in nokoot'ane' sa' jun li na'leb' li ink'a' us ut nokoosuk'i jo' jun li pek li naxtich li roqeb' li jun tesal eb' li ink'a' neke'xnaw ru li Qaawa' Dios. Sa' li hu Romanos capítulo 2 versículo 24 naxye, Relik chi yaal jo' naxye li Santil Hu, eemaak laa'ex majewanb'il xk'ab'a' li Dios sa' xyanqeb' li junch'ol chik jun li hoonal re naq laa'o took'oxlaq chirix a'in, toona'leb'aq chirix a'in. Chanru nokoowank laa'o sa' li b'e, sa' li komonil, sa' junaq li ch'uut? Ma relik chi yaal yooko xk'utb'esinkil naq laa'o ralal xk'ajol li Qaawa' Dios? Malaj yooko ajwi' chi xramb'aleb' ru malaj chixk'eeb'aleb' chi tichk'ok re naq a'aneb' ajwi' te't'ane'q chixb'aanunkil li na'leb' li ink'a' us xb'aan naq a'an li yooko chixk'utb'al laa'o sa' li qayu'am? K'aru neke'xb'aanu eb' laj paab'anel naq neke'xch'utub' rib'eb'? Ma li xk'eeb'al xloq'al li Qaawa' Dios? Malaj xnumsinkil li hoonal chi jo'maajo'il, chi tzekank, ninq'ehik, malaj k'a' chik re ru li na'leb' li naqileb' anaqwan? K'aru tz'aqal li rajomeb' li ch'uut chi saaj poyanam naq neke'xch'utub' rib'eb'? Ma re xk'eeb'al xloq'al li Qaawa' Dios? Ma re xtzolb'al rib'eb' rik'in li raatin li Qaawa' Dios? Ma re xk'uub'ankil junaq chaab'il k'anjel cho'q re li komonil? Malaj re uk'ak, wa'ak, xyeeb'aleb' li aatin li ink'a' tiikeb', li ink'a' useb', li ink'a' xk'ulub'eb'? Chixjunil li k'aru naqab'aanu, chixjunil li k'aru naqaye, chixjunil li k'aru naqak'utb'esi, chanru naqak'utb'esi qib' sa' xyanqeb' li jun tasal, na'aatinak chiqix ut chirix li Qaawa' Dios li naqataaqe. Li apóstol Pablo ki'aatinak chirix li na'leb' a'in sa' xyeeb'al naq eb' li junjunq taxaq reheb' li qaatin tiikaqeb' ut chaab'ilaqeb' junelik. Junelik chex'aatinaq sa' usilal, chiwanq xyaalal leeraatin re naq teenaw xsumenkil chixjunileb' jo' chanru xk'ulub', Efesios 4:6. Naraj naxye naq chixjunjunqaleb' ta li aatin li taqaye musiq'anb'ilaqeb' xb'aan li Qaawa' Dios. Nujenaqaqeb' rik'in li rusilal li Qaawa' Dios. K'eeb'ilaq li ratz'amil, jo' naxye sa' jun chik li aatin. Li qaatin junjunq yeeb'ilaqeb' ta chi chaab'il, tiikaqeb', nujenaqeb' ta ajwi' rik'in oyb'enihom, rik'in li rusilal li Qaawa' Dios, re naq teenaw xsumenkil chixjunileb' jo' chanru xk'ulub', chan li Santil Hu. Ka'ajwi' li Santil Musiq'ej naru chi kawresink li xch'ool li junjunq re laj paab'anel re xtawb'al li aatin li aajel ru xyeeb'al Sa' li hoonal a'an, tijoqo re naq li Qaawa' tixkawresi lix ch'ooleb' li juntesal re rab'inkil li b'arwan naqaj xyeeb'al ut xwotzb'al reheb'. Qajultikaq li raatin li apóstol Pablo sa' li hu Colosenses 4:4. Ab'anan chextijoq re naq tinruhanq xk'eeb'al chi nawe'k jo' tento sa' inb'een xb'aanunkil. K'oxla jun k'amokaq chirix laab'aanuhom, laayehom, chanru nakatwank rik'ineb' li juntesal ut sa' xyanqeb' li juntesal, mare sa' li tzoleb'aal, mare sa' li b'e, sa' li komonil. K'aru li yooko xk'utb'esinkil chiruheb' li juntesal? K'aru li esilal li yooko chixtaqlankil rik'in li qawanjik sa' xyanqeb' eb' li komonil? A' taxaq li Qaawa' chitenq'anq qe xk'utb'esinkil li qapaab'aal ut aniho sa' chixjunileb' li hoonal. Li Dios chosob'tesinq aawe toj sa' jun chik li qak'anjel.